Oras madita saluhut na damang dainang nanyawalongan di bagasan kwartuata Jesus Kristus na adong di bagas tabi swangsoni na adong di bagas garejaon. Sude Pangulan ni Huria, Gereja Metodis Indonesia Jemaat Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan mengucapkan selamat beribadah. Tuhita salutna. Totong mahita di bagas salas niroha, nang pet tong dope hita patu paho parminggota di bagas tabe. Girgir mahita tong madok mulat itu debata di salut pasu-pasu na nang taripar di bagasan nguluta. Uhud gomos martanyang asa tumibu salpo kopi 10 siaon siya tonga-tonga ni Portibion asa boy hitam saya pajupang ramar minggu di garejaon tuata mamadongani hita saluna moleate tabu kama parminggota di bagasan manugoton rama hita salut tapay ututon. Jong-jong mangita salut na. Tadeo ma Jesus sa ingani. Jesus sa ingani, uriam toto, say marmaniai, Pumulison rohana migohi God asini nasa paasahi say salam dumohas lakanamire Pai mahari hobas Madok mauleate maamu tu Jehovah, ay pardenggan basa do ibana, ay ro di saliling-niling na do asin rohana. Madok mauleate maamu tu debata, na mga tasyak ka debata sileban, ay ro di saliling-liling na do asin rohana. Madok mauleate maamu tu Tuhan ni akatuan, ay ro di saliling-liling na do asin rohana. Mar hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anak na Jesus Kristus, dot guar ito di perbadian atu mapalangi dot tanon, say di pasar madamena tuto ditabe. Amen. Jong dope hita, tapus itu ata mar hite deta nomor 30 ayat sada do 2. Nari
bagasan serep do duniroha atau potima do satta nagodangit wadopan di mata marhiti tangyang panidangyon rak mahita martangyang ale amanami na diban wagijang nama no pahami siya kolong neroham nama ramoti hami marhiti-hiti olomi jalan na patuong kami di bagasan kolong neroham mardongan haserepon neroha kuparatopot kami do naso awolongi hami ho siya na saroha todi pikiran do gugunami jalan dongani pedak pawolongi hami song pakaolongi ni Kristus si hami namia dongolum di bagasa todi nami alai utulak kami doi marite-ite pangalaon nami utulak kami do todim dakura duti hami lomoni roham ibese sama nasa dosa na ulami urupi maay patureo pangalaon nami jalan bagasan padugun-dugun todim mami diside ulaw nanay ulaw namin tutunan asa kami patar di bagasa kami do di bagasa salud talak hamuliaw ni panupayaw mo mari ite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Oh maita martangyang di bagasa rohat tabi ayaw do Jehovah di Batam, nabadia ni Israel si paluaho. Nunga pola hulehom misir, bahe perdenganammu. Kus dohot seba sikatmu. Di bahe narga doho hida, marmulia jala aho makaholongi ho. Jadi huleo jolma sikatmu, jala kabangso sikat ni todim. Amin. Ramahita martangyang so tangyang ni desar honi tu atta Jesus tu akasisiana ramadok mahita manami na diba dua gijang say pinabudia magwarmu say Roma harajaunmu say sa umalang roham di gonotongoso na dua gijang leo matuham sadarion na ulo siapa hari say sa marsanami so pangsanami di dosa doa na mardosa tuhami una kami togi untuk pangujunan paluang kami siyang pangago, ay hodong na punarajaw, do tagugon, do dia sangapon sa liling-liling na. Amin. Madya mahita masya lusalusan, manang responsorya, di parminggota di manugoton, di mana dia siya pesalmet tulu-tulu, ayat sada saharo di 12. Pesalmet tulu-tulu ayat sada saharo di 12. Di ayat 12 no rapi tama jaha rima hita jongjong salut na marulupolo mahamu aliak kapartigor mga sahod Jehovah talub do mared dia kanujur marroha puji hamu ma Jehovah mardongan hasapi mared mahamu puji ibana mardongan hasapi na martali 10 edeho kamu ma ede na ibaru tu ibana padengga kamu ma suara ni sarune aina sitong dohatan ni Jehovah jalama kamurjuo do sude papahenanna ibana makaholongi hati gora do tugum gok asiniroha ni Jehovah do tanon marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit jalama hite-hite hosani pamanganna sude akaparanganna ibana papunguhon aik di lauti songot tibunan aka parartana do akalungi di bahen say marhabiaran maradopon Jehovah masude tanohon jala marsoba tu ibana masude pangisi ni portibion ay makuling ibana gabi majadi do madokot do ibana jadi jongjong ma Jehovah do pahusor kontahini aka parbigu ditulak-tulak do pikiran ni aka bangso rapi tamajaha yang go sakap ni Jehovah sa inadohot do sa liling-liling na pikiran ni rohana pe marsudut-sudut do martua mabangso na martibataho Jehovah bangso na pinilit na laho ainonna tangak madiama anak ng to di porbadia pe
Tidak ko mahata porsiaw tay so na tidak ko ni donganta sa porsiaw dili portebion ramado mahita au porsia di bata Jehova ido mapargugo na suatu dosa nato palangit do tano au porsia di Jesus Kristus anak di bata Jehova na sasadai iman tinubon si Maria nagabigabiya siya to di perbadia adorang suhabubuan Ido Tuhan Tuhan Nabi di banguman di selatus nama terpaja di bana di alam silam jala di tanam dungi mula mangulu di hadapan tuluhon nama naik tu surgo lahudul siam di bata Jehova amanai pargugo na suatu dosani di sime bana pamugula suutano mamu miala na mangulu do namate au porsia di tol di porbadia jala dong sada uria na badia Uria atau panyala Kristen akan nabadia do dia sandosa do dia atai naman do mula mengulu suku daging halak nang mate do dia ngulu na sudah. Amin. Udul mahamu. Epistel manang patujolon jamita di parminggota manugoton imana tarsurat di Roma 4 ayat 10 sa 25. Malulung dapat tapi utiho mau jahama di bagasan kuari tuata Yesus Kristus. Ay dada marhitesian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu paparanna namadok ibana tumean portibion marhitesian hatigoran na sian haporsiaonido. Ayaw akasirado ti patiki gawi panean dang marguna haporsiaoni. Jadi pesam ma baga-bagay. Ay di horor patiki do rimas. Alayang goswada patik laswadong do pangalosion. Iba ini sian haporsiaoni do baga-bagay. Asa sian asini roha do. Ay naing hot baga-bagay di sadok paparanay. Dadahola di dongan sa patik ni si Abraham. Do di dongan na sa haporsiaon. Ayama ni hita salut do ibana. Obarto na tasurati upabaki do ho gabi ama ni taro bangso dia dopan di batamay na hinaporsyaon na si Pangulo akan namati jala si Jo na so adokyan gabi adong maralohon na sa pakirimon dohot aporsyaon na makirimi asa gabi ama ni taro bangso ibana hobar tuhatay so ni masugot paparamo dang naulugali haporsyaon na payday da pamatang na nahira so mangulo be ay nunga 100 taon na umur na nang paidaida si Sara nang say peladangi. Nang ologang gorohana tumadikon haporsyaon di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe haporsyaon na jala di parsangapi do debata. Ay positutudo rohana tuk dogogo ni debata patupahon na pinarbaga-baga nay. Alanido ubahen na dirajumi gabi hati goranna. Dadalani ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Hita pe ditatap do disi ay sirajumo do nang tuhita haporsiao di ibana. Napahiheo Jesus tu atay siyan namate. Ay dipasaha do ibana alani pangalasyotay jala di Pangulo siala hati gorata. Martua ma akan obege hatani di bata jala na peosa. Amen. Abege ma titing ni huriata.
Buah-buah namasa di bagasa kuriata semingguon las niroha dohot habu niroha. Na perjulo akaruas ni huria na marulak tahu perkawinan tanggal 21 Juni 2020 5 keluarga. Udut tusimu siak karuas ni huria na marulang tahun ari hatu tubuh. Adok 10 halak tanggal 21 Juni 2020. Hatani debata nagabe si panganok partodion dihuria ni Tuhan na dipasu-pasu di ulang tahun perkawinan dohot ulang tahun hatu tubuh. Psalmen 112 ayat 4. Saya bicar do di partigori hati urun di haholomon. Sianibana perdingga basa para siroha jala nabonar. Keluarga besar Gereja Metodis Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton selamat ulang tahun gajang umur hipas jalagok las niroha di bagasa debata nama masu-masu ngolumuna. Amin. Tikting lau marbagas neng majalo pasu-pasu perbagaso ma taripar Budi Darman hutauruk anak niamata insinyur Sunggul hutauruk tubuh ninata Tarida Lumongka boru huta barat ruas ni huriata Gereja Metodis Kasih Karunia sektor Ayahanda dohot Oroana Erika Julianti Mandasari Borusitorus Boru Niamata Edison Sitorus Tubuni Inata Esther Boru Dolok Saribu ruas ni huria HKBP Jaka Sampurna Resort Jaka Sampurna Bekasi. Nanaing di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2020 pukul 10 di Gereja Metodis Kasih Karunia Jalan Hang Tua Medan. Buah-buah habut niroha nunga marujung ngulu amang tapubolon nahinabaluhon ni inang borusi marmata ima di hari Rabu tanggal 10 bulan Nonom 2020 sektor Sidorame Ruk mahita manangyakot di bagasa kolok tu debata keluarga na tininggalhon ni amangi di bagasan ganupta ganup buah-buah na meragam nak pemerpungu di bagasta ganupita ulido pasahatota peleata tu debata
Boydo lewat rekening niamang Dr. Sumihar Pasaribu Bendaharani Huriata. Manang na langsung tataruhon tu Huriata. Mauliate ma songonima buah-buah na masa di bagasan mingguon, di bagasan perdalanan ni Huriata. Tapuji ma debata maredde hita sia buku deta nomor 100 sia pulusia ayat sada 102 Yesus si Pangulu au. Yesus si Panguluanku, tangi suaraku, unang Tuhan salbui, uras ma'awon. Yesus, Yesus, tangi suaraku, unang Tuhan salbui, tatap ma'awon. Hodo na marholong-rolongan na Panguluan, tolong hapus saya grup asa monangan. Yesus, Yesus, tangi suaraku, unang Tuhan salbui, tatap ma'awon. Amin. Tapasada marohata ruk mahita martangiang. Ali debata nami na makahulongi hami. Ibagasa kolong mihu pasa tami ngulu nami di tikion. Sarma tu hami di bagasan hasitongami. Mangaraduti ngulu nami si ganupari. Mauliate Tuhan, disude pasu-pasu na hujalo kami. Rupa mi martangiang ditikion tujolo. Hupasat tami tuho aliamang ngolu nami ganup. Di situasi pandemik ditikion. Tuhan pargugoy hami ganup di Portibion mangalaka. Pargugoy hami mangula siulaon nami di keadanon. Leo bisukmi tu hami ganup. Asabuy hami mangolu mangalaka di bagasan las ni roha. Nape marhabo ni roha hami. Tuhan mauliate disudea kanakon na ni leammu Tuhami. Bay mahami gabi na toras na ulima buwan na sida tujulong. Nagabi pangajari di hasitungamu. Hupelehok kami na sida tujulong. Gabi jolma na hasea di julong. Mangulahon hatigoran di hatami. Pasu-pasu hami na toras na diulaon nami si ganupari. Hulahok kami ulaon nami mabiar midaho.
Hupelehok kami ngolo nami. Asa gabi uap na husus di jolom. Nagabiboy panorangion. Di dia pehami mangalaka. Hupasat tami tu jolom negara namion. Presiden saat tu sudah jajaran tu pemerintahan di daerah. Pasu-pasu mima bisuk mima na mga radoti na sida. Ima toktong di perdalanan di situasi ni negaraon. Asa boy na sida marpikir di bagasa bisuk na siyako. Lean sehat ni pikiran. Lea tuha sehat ni perdagingot tu na sida. Mangulaw-ulaw na nileami di bagasan las ni roha dohot hatigoran. Hupasa tami sudea kasih pikiran ni ruas ni huriam. Na marasing-asing di pergulmi ni ngulu nami. Pergugoy mahami ali Tuhan di bagasat todimi. Lau mamikiri lau mangulahon. Ahasi pikiran ahasi ulaw nami. Ahasi paimaon nami siya debata di bagasan serep ni roha. Di bagasat tangiang nami tuho. Pasu-pasu mahami Tuhan. Paimahon nadinggan ni leomu Tuhan. Yanakon nami nauktiki na marumah tangga. Tuhan, hupasat tami tu si pareomu pangidoan nami on. Idia pinasidagano maringanan. Pamerengamu mamamereng na sida. Todim mamangalinggomi na sida. Holong mima rup doho na sida. Ho matuhan manaruhon. Nagabedonga saripe ni na sida. Hupasat tami tu jolom. Dia karuas ni huriam na malungun. Di pasu-pasum. Asa dililiti adur na ganum na sida. Naso di palemeho kodo petuhan ya kanakon. Si pariom mima ubege isini hati-hati nami. Parohahon na sida di bagasan holong mudo roham. Leong matuhan tu na sida. Akup ni holong mi pasu-pasum anakon di setiap rumah tangga naro mangidu tuh. Tuhan hupasat tami di ruas ni huriam nanaing di pasu-pasu huriamon di hari Sabtu tanggal 27. Homatoktong na mga radoti na sida kedua belah pihak keluarga. Asagabe keluarga na sumad di jolom. Asagabe rumah tangga na gabe sitiruan na sida di jolom. Gabe pasu-pasu na uli di bagasa kolong ni roha. Sude ulaw ni tangam mo ma nakarejo. Ho matuktong na mga ramoti na mga radoti kedua belah pihak keluarga. Mauliate Tuhan. Roham manasaut tunasida. Tuhan tangiang nami dihabot ni roha. Di keluarga ni huriam na tarilu-ilu. Ho matuktong na mga lean bisuk. Tuinang si marmata do iyak kageleng na. Keluarga besar na marhabo ni roha. Leon hagugon hahipason. Todimi matuktong na mga puli roha ni nasida. Todimdo na umarga paingoton nasida. Todimdo na mangula di tonga-tonga ni nasida. Todimdo parohon hagukon
di rohani na sida. Upasa tami tuho Tuhan, di bagasan, tod di mima makuling, mabay rohani na sida, jong-jong, di sulong. Mauliate Tuhan, di sude silialian nami tuho, na hujalo kami siya kodo di ngulu nami, marmulia mahuali amang, mamasu-masu kami, paingoto kami, di sude ngulmi ni ngulu nami, asa mardalak kami di hati goran, doho bonar ni partodion na sitong siya todimi. Di bagasa Jesus Kristus, martangiak kami tujulong, hudoko kami mauliate. Amen. Tapasa mahamulatan rata tu di bata tapapu mapiliata. Ada orang sudah tapapu mapiliata tabigi majo hatan di bata nama tersurat di Matius 7 ayat 12 sono di hata di bata. Saluhut na pinangido ni rohamu sibaheno ni halak tuhamu ima baik kamu tunasida aido pamusatan ni patik ro di hata nya kapanurirang. Amin. Ut papumu pilihan Maride ita siya nomor 252 ayat 1 doho 2. Jongjong mahita salut na tatangyak ko mapiliat taon tadio masay pasu-pasu o Tuhan. Say pasu-pasu o Tuhan, na pinelehon tujolong, asa dipakai huriang, lau pasangapon hotok tong. Amin. Hudul mahamu. Lama nomu-nomu jamita na pinasahan niya mata pedeta sami di sitorus STH. Tapuji tu ata marite dia nomor 280 ayat 1 doho 2 terima ita jongjong salutna.
kors madi hita saluhna. Damita manang barita na uli di mingguta sedarion nagabe hanguluan ni haporsiata ima natar surat di sada Musa 12 ayat sada dot ayat sia satu ayat sia napa duahon di pada naru pada baru Matius sia ayat sia sampai 10 ayat 10 lalu satu ayat 20. Hujahami di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Alena hujahami di Matius sia ayat sia sampai 20 ayat sia sampai 10 do ayat 10 lalu satu ayat 10. Matius sia ayat sia sampai 10 on mahatana di siujahami bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Mulai ayat sia. Dungi lau ma Yesus sia ni. Jadi di ida masada halak namar goar si Matius. Hudul di parbeoan. Gabi di dokma madok ibana. Ihuton maau. Jadi hehedo ibana mangihuton Yesus. Dungi uju hudul ibana mangan di bagas nai Roma torop si jalobeo doh pardosa mangakupi Yesus dohot aka sisianna marnidai aka parise ninna nasida maddo aka sisianna puasa tung mangan gurumuna rap dohot aka si jalobeo dohot pardosa alai di bege Yesus doi jadi ninna ma apalarikot diaka nahisar padauni diaka namar sahid do alai lau mahamu mangguruhon nanidok ni hataon asini rohado hu halomohon dada pelehan ai dada ro au lau maju aka partigor asa dipauba rohana aka pardosa do di ayat 10 lalu sampai 26 mujahami di ayat 10 lalu satu ayat 26 uju di hatahod dope hata odeng tunasida nungaro sada halak nasangap marsoba tu ibana uhud madidok ipe mate burukku alai Roma ho mangapehot tangamu tu ibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Yesus rapdo sisianna lau mangihuton ibana. Dungi tongon ma adong sada boru-boru natamani ngon bulanon deleng ni 12 tahun naro sian pudina majama rabuni ulosna ninna rohana di bagasan nanggo pala ulos na hujama mangolu maaw dungi humusor ma Yesus dibereng ma ibana las ninna ma pos maroham ali inang hapor siaw mido pangoluhon ho dungi hipas ma buru-buri olat ni nasangobasi asa dung saha Yesus di bagas ni nasangapi di ida ma akka pangodasi doho natorop oruk jadi didokma lau mahamu ai dada namate si beteton namodum do jadi diparekeli nasida do iban asadung dipalao natoropi bongot ma ibana ditakup matanganna jadi mula mangolu ma dadan lagi dungi sarma beritai tu na saluati ima saatna barita manang jamita dihita di bagasam mingguta sedarion dohot jahanna pos ma roham hapor siaw mido pangoluhon ho pos ma roham hapor siaw mido pangoluhon ho
Ima odolan ni jamita dihita amanami nang inanami. Molo tajaha di Sada Musa 12 ayat sada 1 ayat sia. Di pajuwon ni debata tu si Abraham. Tano na tinutuhon ni debata. Taida madisi langsung do hubas si Abraham maninggalhon sudi natorasna dohot aka si solna borhat ibana dohot inantana tutano na pinatudu ni debata. Ima molo di Sada Musa 12 ayat sada 1 sia. Ipatuduhon debata pojuon na. Tu si Abraham amanami inanami saluh na ita. Asa gabi si Panguloy na burju si Abrahamon. Jala tutu molo tapayut-ihut si Abraham marumur 75 tahun mak di Jow debata Jehovah ibana. Jala di perdalanion ni ibana nak penang marumur 70 tahun 75 tahun tuma sada anakna si Ishak. Lapatanna amanami inalami hita saluna taruli ibana ala uduk di bagasan hapor seaon ibana tu debata Jehovah. Ima molo di Sada Musa 12 uduk gabe taruli ibana dihaburjuon ni ibana mangudukon pajuon ni debata molo tay payutiut sejarah ni si Abraham memang saat tuna di pangido debata anak na sasadai si Ishak asat dipelehot tiba diului ibana alai dang sauti ai debata nunga paradihon aka narikot di ibana do di hitaon ala uduk hita tua dopan ni debata molo tajaha di Matius sia ayat sia 1 ayat 10 tolu pajuon ni si Matius nagabe si Sean si Jalobeo do si Mateuson lapatan na molo ta payutihut ulon ni si Jalobeo dangadong hakurangan ni hamuraon aportibion di bana alai di jo Jesus ibana uduk rohana mangihutton Jesus amanami nang inanami wasa uduk rohani si Matius tu Jesus jelas di boto mana isi do Jesus jelas hapor seon ni bana di patuduhon ni mana na ibana do hanguluan dot mual ni sudi hagabion hasangapon hamuraon onma molo si Matius molo tajahamu se di ayat 10 lalu saat ayat 26 di si adong sada namorajong ima si Jairus sada ulu di huriai Roma dapoto Jesus ala mate yanakonna amanami nang inanami Jesus mengudukon asa ro ibana tujabuni si Jairus alai di perdalanion adong ma sada boru namar sahid 12 tahun habis sude na ni omona laho marubat alai dang malum gabe pugosima alai porsan di mana madok holak ku jama pe ulos naon malu mau
Tohoma tutu di pardalanio ni di jama buruon ma ulusna jala tutu malu alani aporsian nai tu Jesus amanami nang inana takas do taida disi molo si Abraham apa namasa porsia tu debata molo si Jairus nong mati anak konna mangolu dui bainomu ale Tuhan jala mangolu tutu songoni nong marsait 12 tahun habis sudina niya mona alai di do ima holaku zama ulus nai malum da haporsian nai jadi sude berita nauli di bagasan minggu tasadarion baik di sada Musa 12 ayat sada sampai sia do Matius sia ayat sia sampai 10 do ayat 10 ayat 26 patuduhon tu hita dangadong nanggo sada ditulak Jesus hita nadi portibion narikot di hita marhaporseaon ma hita tu ibana dingolon molo taparwaon maeng masa virus corona ya sudema roh tu Jesus jada tapasahat holso ni rohakta asa bui tajalo hagabiun hamurao songo si Abraham songo ni si Jairus do namar sai 12 tahun ni narikot di nasida dilean debata alani haporseaon jala panguluyon di nasida amanami nang inami idu asa ujahad hita sa mingguta sa darion pos maroham haporseaon mido panguluhok pos maroham jadi apa namasa dihadiriota di siap hari pos maroham amang pos rohamina pos roham na poso haporseaon mido panguluhok idaon tama songon na di patupan di debata tu si Abraham idaon tama songon na pinatupan di debata tu si Jairus songon itu na marsai 12 tahun ni ya molo taparwaon na masa di negara ta di dunia virus corona jolma na porsea tu debata boido salpuononna virus corona alani amanami inanami di sude hadirion ni ngoluta siapa unang hagugot tatapake alai hagugon di debata hagugon ni Jesus Kristus hagugon ni huaso todi perbedia ido songon natabigi biga minggu nasal nasohya masa di ngolu ni jolmai ala songgop todi perbedia iya heran sude natoropi alani todi perbedia amanami nang inai dangolan di zaman ni Jesus si manang di zaman ni sisiani di zaman senari pe pangasahom ma todi perbedia natok tong mangalinggomi ngoluta jadi dangalong hata huguton hita amang ise na so hata hutonon na persea di Tuhan Yesus ya jaloon ni ibana do akahagabion hamuraon hasangapod di ngoluna songo si Abraham songo si Jairus songo namar sai 12 tahun ni iya haporsea mido ido asa ujahan ni jamitat tahun pos maroham ya haporsea mido panguluhoko jadi di sudi akan aposo akan rencana mana kasih kola do segala macam ulaun ya patuduh dirim bahwa ho jol mana pos roha ho jol mana porseha tu debata asa di leon debata dang hola tu si Abraham na lang dalam ni debata alai do tu si Jairus do tu namar sai 12 tahun ni tu hita pe tu hita ise na di ngoluon pos rohata maka porsehai jala mangasahon debata asa idaota akan nauli na dengan songon na ni leon di debata tu si Abraham songon na ni leon di debata tu si Jairus
tu boru namar sahit 12 tahun ni songoni aka nauli nadingkan patu duolon ni debata do tu kita amanami nang inanami namar pos ni roha tu debata jala nama kaporsiai debata dingoluna dangadong hangalutun dangadong hasusan diaka kita halak na mga sahon guar ni debata songo si Abraham guar ni Jesus Kristus songo si Jairus dohot boru namar sahiti kita akan na mga sahon guar ni todi porbadia idaot tama akan nauli na din kan natoktong ay debatado raja di ngoluta alani barita nauli di bagasan mingguta sa darion nakpeso di gereja tabige di bagas tabi ya ikon marhanguluan may asa toktok kita boy mangolu di bagasan serep ni roha mangasahon debata Jehovah mangasahon Jesus Kristus aiban na serep dorohani si Abraham uduk ibana tu debata iban na serep dorohani si Jairus asa uduk ibana tu Tuhan Yesus serep rohani na marsai nasa boru nasa 12 tahun ni serep rohana uduk ibana mangasahon hagugun do huwaso ni Jesus. Jadi amanami nang inalami tadalani maari-arita di bagasa dame do huwaso ni Jesus asa tarbolus sita nakpe didok nuaing na masa on virus corona alay mulo uduk do hita tu debata Jehovah uduk tu pamaretata uduk tu akapo dan didongan akan nauli nadingkan tarbolus sita do virus corona on di bagasan waso dohot asin ni rohana debata jadi jami tahun masuk hita saluhna laho madalani akan nauli nadingkan di mulut tabi amin napasada rohata martanya kita mau lihat ma ale Tuhan Yesus Kristus naung ipati duo ko tuhami jamitai barita nauli di bagasan mingguan asa tok kami mongulu di hatami asa apa nama sa diulut ninggul namion dangadong hatauton di hami songo si Abraham songo si Jairus songo boru namu marsahit 12 tahun ni ala di boto nasida bodo ali di bata hagun nasida ajari hami dinguluan asa toktong huitok kami lomo ni rohami jalau pangasaho kami ho toktong asa bui hami tolhas ganu pari madalani akari-ari na naik si paleme honom dope tuhami ali Tuhan pasa tami tangyang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin salam bagi kita semuanya Tuhan Yesus memberkati rap jongjong mahita saluna tau jugi perminggota di bagasa sedarion dahami nani hatahon ni mani itu kita di Matius bidusia ayat 22 kungi kumusor ma Yesus dibereng ma ibana laos ninna ma pos maroham ale inang hapor mido na pangoluhon ho dungi ipasma boru-borui ola ni na sangobasi tedeon tapuji debatatai Puji debatatai dohot anakna Jesusi nang ton di porbadi ape marhasa ngapun sasude dihamuna amanami
ina nami do tita saluna. Tadalani ma ari-ari na naik toktong di Palumeo de Bata Jauh batu ita marhite hapor siakta tajalo pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan de Bata Jahoba Mahamu. Di sodako de Bata Jahoba mabohina Tuhamu jala asirohana midamu. Di dopako de Bata Jahoba mabohina Tuhamu jala sai di pasauron damena tuganup todimu nabi. Amin. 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 Horas madihita saluna. Selamat hari Minggu. Maliate horas